Azul fell-awen, Ṛebbi ad ken-ibarek, Ṛebbi ad ken-iḥrez s yisem usaɛi-nneɣ neɣ agellid-nneɣ ameqqran. Tanemmirt i Sidi Ṛebbi, d nettan akka i ɣ-d-iwwin afus, i ɣ-d-iṭṭfen afus, yal yiwen d yal yiwet, axaṭer d rrezg i d-nufa ɣer ɣur-s, i wakken ad d-nejmeɛ akka, akken i tejmeɛ tyaziḍt arraw-is. Dɣa s-nini s tṣebḥit-agi, Sidi Ṛebbi, nebɣa akka ad d-nekcem, nebɣa ad d-nekcem ɣer umraḥ-ik, nebɣa ad d-nekcem ɣer ifergan-ik, nebɣa ad d-nekcem akka ɣer tildin-inek, nebɣa ass-agi-ni tiẓẓifin-nneɣ, ulawen-nneɣ, ad k-t-id-nefk i keččini. Xaṭer kečč kan i yuklalen, kečč i yellan d Ssid n Ssyadi, d agellid ameqqran. Bɣiɣ ad d-ɣreɣ akka yiwen uhellil, ad t-id-zuzreɣ akka yid-wen. Ahellil 5:8. Ma d nekk, s ṛṛeḥma-inek tameqqrant, ad kecmeɣ ɣer uxxam-ik, ad seǧǧdeɣ deg ufakan-ik iqedsen s tukdi. Ini-as tanemmirt a Sidi Ṛebbi. Ad ken-id-ɛerḍeɣ akka ad nẓall, ad ken-id-ɛerḍeɣ ad nbeddet s leqder zdat Sidi Ṛebbi. Ini-as a Sidi Ṛebbi, ṣaḥit. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi, axaṭer ṛṛeḥma-inek tettdumu, ṛṛeḥma-inek tella deg-i. A Sidi Ṛebbi, tanemmirt imi ur yi-tettaǧǧaḍ ara, ur yi-themmleḍ ara. A Sidi Ṛebbi, ass di tṣebḥit-agi, d akken bɣiɣ ad d-rreɣ allaɣ-iw, ayen yellan deg-i deg tudert-inu, ad ak-yerr tajmilt i keččini, axaṭer kečč i yuklalen tajmilt ara d-iffɣen deg wulawen-nneɣ, ay agellid. Di leɛnaya-k a Baba Ṛebbi, ǧɛel imeslayen-agi d imeslayen yettwadehnen, d imeslayen a Baba Ṛebbi akka ara iɛeǧben, ara yessenhezzen ul-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, bɣiɣ ad neɛreḍ ṛṛuḥ-ik a Sidi Ṛebbi gar-aneɣ, ad txedmeḍ a Sidi Ṛebbi, xaṭer mebla ṛṛuḥ-ik a Baba Ṛebbi d ulac. Lameɛna a Baba Ṛebbi ad neldi a Baba Ṛebbi tudert-nneɣ i ṛṛuḥ-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad ifeggeḍ deg-neɣ a Baba Ṛebbi, ad ɣ-d-yaččar a Baba Ṛebbi ayen a Baba Ṛebbi ur nebɣi ara ad d-nawi tamuɣli n ddunit i wakken ad k-neɛbed s-yes, lameɛna nebɣa ad k-neɛbed s ṛṛuḥ-ik iqedsen a Yasuɛ Lmasiḥ. Tanemmirt a Bab igenwan d lqaɛa. Alleluia. Ṛṛuḥ i d tudert, Yasuɛ, Yasuɛ. Alléluia. Sidi Ṛebbi, s tidet, Sidi Ṛebbi, di tṣebḥit-agi-nni, ndukkel-d d warraw-ik d yessi-k, i wakken ad k-nḥemmed, i wakken a Baba Ṛebbi, ad k-neɛbed keččini, xaṭer d kečč kan i yuklalen. A Sidi Ṛebbi, nebɣa ad nekref akka ulawen-nneɣ di tṣebḥit-agi-nni. Nebɣa, Baba Ṛebbi, ayen yelhan. Baba Ṛebbi, ayen iɛeǧben i keččini, a Baba Ṛebbi, ad k-t-id-nefk i keččini, xaṭer tuklaleḍ, a Bab igenwan d lqaɛa. A Baba Ṛebbi, ttxil-k. A Baba Ṛebbi, tiẓalliwin-agi, asiwel-agi, a Baba Ṛebbi, nebɣa i keččini. A Baba Ṛebbi, nebɣa tamuɣli-nneɣ, mačči anda nniḍen. Mačči ɣer yidrimen. Mačči a Baba Ṛebbi ɣer ddunit, neɣ ɣer ssɛaya. Amen. Meɛna Baba Ṛebbi nebɣa ad tt-id-nsers, a Baba Ṛebbi. Xaṭer a Baba Ṛebbi d kečč i yellan d lsas. Amin. A Baba Ṛebbi d kečč i yellan d tudert-nneɣ, a Baba Ṛebbi. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: Ay Ameɣlal, efk-d tameẓẓuɣt i yimeslayen-iw. Fhem-d nnhati-w, err-d ddehn-ik ɣer ṣṣut-iw, i tiɣri-w, ay agellid-iw, ay Illu-iw, ar ɣur-k kan i deɛɛuɣ. Ini-as di tṣebḥit-agi ulac anda ara siwleɣ. Ini-as ad siwleɣ ar ɣur-k kan. Ar ɣur-k ara tali teɣri-w, ar ɣur-k ara tali tmuɣli-w, ar ɣur-k kan ad treṣṣi tudert-inu. Ini-as bɣiɣ ad k-id-necdeɣ di tṣebḥit-agi. Ini-as arwaḥ xdem akka deg tudert-inu, xaṭer ḥwaǧeɣ. Alléluia. Ẓer a gma, ẓer a weltma. Ur ttili wara d win yessusumen. Meɛna, ili-k d win ay yettizzifen. Ili-k d win yettɛeggiḍen s yisem n Umeɣlal. Ini-as ad ittubarek win i d-yusan s yisem n Ṛebbi ɛlayen. Ay i yi-ssufɣen ɣer tafat, si lmut ɣer tudert, si deɛwessu lbaraka. Illu-nneɣ acḥal yelha, yuklal ad t-neḥmed dima. I netta kan lɛaḍima, lɛezz d ccan i lebda. Ɛawed-as, ini-as leḥmadi. Leḥmadi bab n tezmert, i yi-ssufɣen ɣer tafat, si lmut ɣer tudert, si deɛwessu lbaraka. Leḥmadi bab n tezmert, i yi-ssufɣen ɣer tafat, si lmut ɣer tudert, si deɛwessu lbaraka. Illu-nneɣ acḥal yelha, yuklal ad t-neḥmed dima. I netta kan lɛaḍima, lɛezz d ccan i lebda. Leḥmadi bab n tezmert, i yi-ssufɣen ɣer tafat, si lmut ɣer tudert, si deɛwessu lbaraka. Illu-nneɣ acḥal yelha, yuklal ad t-neḥmed dima. I netta kan lɛaḍima, lɛezz d ccan i lebda. Leḥmadi bab n tezmert, i yi-ssufɣen ɣer tafat, si lmut ɣer tudert, si deɛwessu lbaraka. Illu-nneɣ acḥal yelha, yuklal ad t-neḥmed dima. I netta kan lɛaḍima, lɛezz d ccan i lebda. D tidet a Sidi Ṛebbi, d tidet, ayen a Baba Ṛebbi i k-neɛbed drus, ayen i k-nḥemmed drus. Axaṭer lxir-ik yezwar a Baba Ṛebbi. Axaṭer a Baba Ṛebbi, ayen yelhan akk tefkiḍ-t-id i yellan d Yasuɛ Lmasiḥ. Axaṭer iqqar-d wawal-ik, akka i iḥemmel Ṛebbi ddunit, armi i d-yefka Mmi-s awḥid. Kra win ay yamnen s-is, meɛna ur yettmettat ara. Amin. Meɛna ad yesɛu tudert. Amin. Amin. Ayen i yeɛzizen akk fell-ak, meɛna ur tcuḥḥeḍ ara fell-aneɣ. Meɛna tefkiḍ-t-id. Yerna terriḍ-aɣ d arraw-ik, ur ɣ-teǧǧiḍ ara d iberraniyen, lameɛna tjemɛeḍ-aɣ-d. Ini-as a Sidi Ṛebbi, ṣaḥḥit. Teǧǧiḍ amkan-ik, tusiḍ ṣṣifa n umdan, telḥiḍ gar-aneɣ. Ula d axxam ur t-yesɛi wara. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, uccanen sɛan lɣiran, igṭaṭ igenni neɣ ifrax igenni sɛan leɛcuc, ma d mmi-s n umdan ulac anda ara yesres aqerruy-is. Tqubleḍ akka tiswiɛin. Tazmert-ik tban-d, tseḥlaḍ i leɛyuba, tefkiḍ iẓri i yiderɣalen. Tenniḍ-as i lebḥer susem, dɣa yessusem. Ula d tudert-nni n yiwen tbeddleḍ-tt. Amin. Nnas a Sidi Ṛebbi, ur nekkreɣ ara lxir-ik. Ini-as d win ad yilin d imekdi ɣer ɣur-k, axaṭer isem-ik keččini imekdi. Amin. Ur ttili wara d win i d-ittmuqulen ar dagi. Lameɛna tamuɣli-nnek err-itt s igenni. Kcem, kcem di lmeḥḍer n Yillu. Ɛic tiswiɛin akked Ṛebbi. Ili-k d win yeqqimen ddaw iḍarren-is. Faṛes tiswiɛin-agi, axaṭer ussan d ixeddaɛen. Ulawan i k-iɛebden. Umneɣ d akken a Baba Ṛebbi ameẓẓuɣ-ik yezga gar-aneɣ. Umneɣ d akken a Baba Ṛebbi yeqqar-d wul-ik, anda ara d-ilin sin, tlata ɣef ddemma n yisem-iw, lliɣ gar-asen. Sidi Ṛebbi, ili-k gar-aneɣ. Sidi Ṛebbi, nebɣa ad txedmeḍ s tlelli gar-aneɣ. Nebɣa a Baba Ṛebbi, s ṛṛuḥ-ik ad d-terzuḍ a Baba Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, ula d widak a Baba Ṛebbi i ɣ-d-ittwalin di srid-agi, nebɣa ad tennaḍ ulawen. A Baba Ṛebbi, nebɣa a Baba Ṛebbi ad terzuḍ a Baba Ṛebbi azniq ɣer uzniq, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, taddart ɣer taddart, axxam ɣer wexxam, tamdint ɣer temdint, a Yasuɛ. A Baba Ṛebbi, umneɣ d akken, a Baba Ṛebbi, ahat ul yeqquren, d kečč ara t-yennalen, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, d keččini ara ikecmen, a Baba Ṛebbi. D awal-ik ara ikecmen gar wadif d yiɣes, issenqaden ula d tarwiḥt. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ad k-id-neɛreḍ, xdem gar-aneɣ. A Baba Ṛebbi, nnal, a Baba Ṛebbi, ulawen. A Baba Ṛebbi, anda teẓriḍ lḥaǧa txuṣṣ deg tudert-nneɣ, qelɛ-itt, a Sidi Ṛebbi, qelɛ-itt, nebɣa ad neẓẓu anagar leḥmala i d-yekkan sɣur-k, anagar, a Baba Ṛebbi, annuz, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ttxil-k. A Baba Ṛebbi, ttxil-k, ili-k gar-aneɣ. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k. Ula d lmut ur s-tezmir ara. Yelḥa almi d amidag, ssusfen-t, tihin fell-as. Llebsa-ines ferqen-tt gar-asen. Ccaj lekwaɣeḍ. Ɣef umidag ini-as: "A Baba, ɛfu-yasen axaṭer ur ẓrin d acu i xedmen." Nekk ad k-d-iniɣ a Baba, mačči d afaz i fazeɣ zdat-k. Mačči d win i yelhan. Ur lliɣ ara lhiɣ. Meɛna d ṛṛeḥma-inek, d leḥmala-inek i yi-d-yessawlen i wakken ass-agi ad dduɣ yid-k. Ad ǧǧeɣ kullec deffir-i. Axaṭer yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: win izerɛen neɣ win ikerzen, yettmuqul ɣer deffir, ur yeṣliḥ ara i tyerza. Lameɛna umneɣ yal yiwen deg-neɣ, d yal yiwet, tamuɣli twehha ɣer Lmasiḥ. Deg wawal n Sidi Sidi Ṛebbi yeqqar-d deg yiwet n teswiɛt tergagi lqaɛa. Ataya yiwen n lmelk n Umeɣlal iṣubb-d seg igenni. Iqreb ɣer uẓekka, iswexxer ablaḍ-nni yeqqimen fell-as. Tettfeǧǧiǧ am lebraq llebsa-s d tamellalt, am udfel. Iɛessasen yellan dinna ikcem-iten lxuf d ameqqran, qquren amzun mmuten. Yenṭeq-d lmelk ɣer tlawin-nni, yenna-yasent: Kunemti ur ttagademt ara, axaṭer ẓriɣ ɣer Yasuɛ yettusemmren ɣef umidag i tettnadimt. Ulac-it dagi, yeḥya-d si gar lmegtin, akken i t-id-yenna. Asemt-id ad twalimt amkan anda kan yedleq. Azzlemt tinint i yinelmaden-is d akken yeḥya-d si gar lmegtin. Atan ad yezwar ɣer temdint n Jlili, dinna ara t-teẓremt. Atan nniɣ-awen-t-id. Amen. Ula d lmut ur s-tezmir, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, anda-t usnan-im a lmut? Anda-t usnan-im a lmut? A Lmasiḥ ur s-tezmireḍ ara. Ur yettbeddil ara. Alléluia. Ǧǧet a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ǧǧet a Sidi Ṛebbi. Anda-tt tezmert-is lmut? Zik tella d tin yesɛan tazmert. Meɛna asmi d-yewweḍ ugellid igelliden, yekkes-as tazmert i lmut. Ad k-iniɣ tanemmirt a baba, d nekki i d-yewwin ad yemmten. Meɛna d kečč i iruḥen deg umkan-iw. D kečč i iruḥen deg umkan-iw. Meɛna ass-agi-nni nufa tudert ɣer ɣur-k. Nufa lferḥ, nufa asirem. Zik nella d widak ur yesɛin kra. D aḥbib lawali. Meɛna ass-agi nesɛa yiwen i d-yekkan sennig kulci. Ṛebbi. Acḥal yelha, acḥal yeswa mi ara teqqimeḍ gar iḍarren n Lmasiḥ. Amin. Buṭrus yenna-yas: "A Sidi, ulac anda ruḥeɣ. Ɣur-k kan i tella tudert." Amin. Tudert ulac anda nniḍen. Amin. Anda nniḍen ḥaca taɣart i yellan. Meɛna nebɣa ad d-nefk lfakya s tuget. Meɛna ma yella tudert-nneɣ teɣṣa di Lmasiḥ. Amin. Teqqar-ak d nekk i yettara, kunwi d isegman. Meɛna ilaq ad d-nefk lfakya ma yella nettɣimi ɣer Sidi Ṛebbi. Amin. Amin. Acḥal telha tɣimit yid-k. Amin. Acḥal telha tɣimit yid-k, asmi kkreɣ ad cnuɣ ccna ḥninen, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ i kečč i yeɛzizen. Ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ i kečč i yeɛzizen. taswiɛt zemreɣ ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, netta yettsellik-aɣ. Ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, d netta yettsellik-aɣ. Ad ken-ibarek Rebbi, iḥrez-iken. D lweqt n wučči, ha? Rebbi ad k-ibarek. Azul fell-awen. Lehna n Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tameɣra tamerbuḥt, joyeuse Pâques, i yal gma, i yal weltma. Aṭas, merci. Aṭas n tmeɣriwin i yellan di la vie chrétienne, meɛna tameɣra akk i yesɛan azal, c'est bien la Pâque. Xaṭer Yasuɛ Lmasiḥ ilul-d, nettfiti talalit-ines, iɛac, yexdem les miracles, ameɛna yemmut, alukan ur d-yeḥyi ara, tili nezmer ad neffeɣ ass-agi des bons citoyens. Ça veut dire, l'enseignement i d-yewwi Yasuɛ Lmasiḥ yelha. Ameɛna alukan ur d-yeḥyi ara Yasuɛ Lmasiḥ, ulac asirem. Tanekkra n Yasuɛ Lmasiḥ, ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ, d tazmert, d asirem n Legliz. Xaṭer Yasuɛ Lmasiḥ, aṭas i t-yeqqaren d argaz lɛali. D ṣṣeḥ, d argaz lɛali, yexdem lxir, yewwi-d aselmed ifaz. Donc, ma yella numen yis, s wayen i d-yenna akkenni, ad neffeɣ nelha, ad neffeɣ ngerrez. Ameɛna, ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ, akken i k-yenna l'apôtre Paul, ini-k alukan ulac ḥeggu, ulac imeɣban, almi llan imasiḥiyen. Donc, ass-nni, a Rebbi, tanemmirt, imi temmuteḍ, ur teqqimeḍ ara kan dinna, ameɛna teḥyiḍ, yexdem ayagi ɣef ddemma-nneɣ. Amin. Neɛḍi ma d ccan Umeɣlal, uqbel ad nkumaṣi bɣiɣ ad nẓall, ad neɛreḍ Ṛṛuḥ n Ṛebbi ad yezwir zdat-neɣ. Amin. A Baba Ṛebbi, ddukleɣ di tẓallit, a Baba Ṛebbi, d watmaten d tiyessetmatin-inu. A Baba Ṛebbi, bɣiɣ ad k-iniɣ tanemmirt, a Baba Ṛebbi, ɣef lemzeyya i nufa ɣer ɣur-k. Ṣaḥit, a Baba Ṛebbi, ɣef tmeɣra-agi i txedmeḍ akka deg uxxam-ik, a Baba Ṛebbi, tɛerḍeḍ-aɣ-id merra. Ṣaḥit, a Baba Ṛebbi, mi d-newweḍ ɣer uxxam-ik, nufa-d, a Baba Ṛebbi, teldiḍ ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, tḥennceḍ-d yal yiwen d yal yiwet ɣer yidmaren-ik. Ṣaḥit, a Baba Ṛebbi, nufa-d tiwwura, a Baba Ṛebbi, n uxxam-ik ldint. Nufa-d ul-ik yeldi. Nufa-d ifassen-ik ldin, ay Ameɣlal. Tanemmirt ussan, a Baba Ṛebbi, ɣef wayen i ɣ-d-theggaḍ di tmeɣra-agi. A Baba Ṛebbi, d tirezzeft, a Baba Ṛebbi, i d-theggaḍ yal gma, yal weltma. Deg uxxam-ik, a Baba Ṛebbi, tella lehna, tella ṭṭmana, yella lferḥ. A Baba Ṛebbi, s kra n win d-iruḥen ɣer ɣur-k, awal-ik iqqar-d ur terriḍ ara ɣer berra. S kra n win d-iruḥen, a Baba Ṛebbi, ɣer ɣur-k, tburkeḍ, tbeddleḍ, terriḍ d ajdid. A Baba Ṛebbi, tanemmirt ɣef lemzeyya-agi nufa akka ɣer ɣur-k. Ṣaḥḥit, ay Ameɣlal, akka, a Baba Ṛebbi, akka i d-necdeɣ s ṛṛuḥ-ik. A Baba Ṛebbi, ad rreɣ iman-iw deg gar ifassen-ik. D ttawil, d lbuq, canal, a Baba Ṛebbi. Iwakken, a Baba Ṛebbi, err-d, a Baba Ṛebbi, kečč i yeẓran lmuḥwiǧat n wegdud-inek. A Baba Ṛebbi, ssexdem-iyi iwakken kan ad ɛeḍmeɣ isem-inek, iwakken ad iliɣ d lbaraka i warraw-ik. Nekkni ad nṣub, kečč ad d-tbineḍ, u lɛaḍima d ccan ad tuɣal i kečč, i lǧil ɣer lǧil, Legliz ad d-tini, amen. Afus i Umeɣlal. Amen. Netta i d-yessemlalen, d netta i d la star, ad s-nini tanemmirt. Amin. Ɣas akkagi meqqer, ixleq igenwan d lqaɛa, akken i s-yenna Dawed mi imeyyez, ini-as: "D acu-t umdan, a Sidi, iwakken ad t-temmektiḍ?" Amar ad ddmeḍ Ṛebbi i ixelqen igenwan d lqaɛa d lebḥur d wayen yellan deg-sen. Yumayen akka ulin ɣer waggur, twalam, xedmen-aɣ-id kra les photos, vraiment yettban-d ccɣel annect-ilat. Imaginez-vous ayen yellan deffir d wayen i ixleq Ṛebbi. Ayen i nwala, nwala annect-agi kan deg wayen i ixleq Ṛebbi. Donc la grandeur n Ṛebbi, ulamma ur d-yehdir ara, ayen i yexleq kan yettɛeggiḍ, yettbeggin ṭṭmeɛ n Ṛebbi. Amin. Donc ass-agi bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef la Pâque, bien sûr, puisque ass-agi d tameɣra n ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ, ameɛna nekkni tura d imasiḥiyen première génération. Donc aṭas imasiḥiyen ar tura mazal ur kciment ara akk les fêtes-agi deg uqerruy-nneɣ. D acu-tt la Pâque? Donc ass-a d yiwen tameɣra n la Pâque, ɣas d chrétien des fois, akken d acu-tt la Pâque. Donc ilaq ad neḥṣu belli la Pâque, la Pâque sfiti-tt qbel les Juifs. La Pâque juive, asmi i d-ffɣen, issufeɣ-iten-id Ṛebbi deg wakal n Maṣer, yewwi-ten-id ar wakal i sen-yewɛed, ɛeddan lebḥer. Et la Pâque, les chrétiens, nettfiti-tt asmi i d-nezger si lmut ɣer tudert n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, la Pâque-agi tella deg zik, Yasuɛ Lmasiḥ yufa-d les Juifs ttfitiyen-tt, dɣa ini-as heggi-d amkan anida ara nexdem tameɣra-agi. Anef-iyi mi ɣreɣ di Linǧil n Matta, ini-as ruḥet ɣer umkan flan, ini-as ruḥet ɣer taddart flan, ini-as ad tafem yiwen umdan, ur d-yudir ara isem-is. Ruḥet ɣer yiwen, init-as, Sidi, neɣ Ssid-nneɣ iqqar-ak, iḍ-agi ɣur-k ara nfiti tameɣra-agi. Qqimeɣ ttxemmimeɣ, nniɣ-as, amek ɣer deffir kan? Ini-k iruḥ ɣer Uruclim, iṣubb-d ar uxxam n Ɛinya, yuder-d même axxam n Meryem. Yuder-d axxam-agi yekcem. Ameɛna mi d-tewweḍ la Pâque, di Linǧil n Matta, ini-as ruḥ ɣer flan. Ama ḥebseɣ dɣa dinna, Ṛṛuḥ n Ṛebbi ihḍer-iyi-d, yenna-d flan-agi d kečči akked kemmi. Amen. Tura Yasuɛ Lmasiḥ iqqar-aɣ-d ass-agi, ruḥ in-as i Sila, ruḥ in-as i gma-tneɣ, mi s-qqaren, Kamal, Samiya, in-as i gma, ass-agi ad ruḥeɣ ɣer ɣur-k. Ad fitiɣ la Pâque ɣer ɣur-k, nekk d inelmaden-inu. Donc Yasuɛ Lmasiḥ ass-agi iqqar-it-id i yal yiwen deg-neɣ. Yasuɛ Lmasiḥ iruḥ-d. Amen. Amen. Donc yebɣa ad yefiti tameɣra-agi, mačči d tameɣra kan d lɛada ad nruḥ, ameɛna netta en personne i d-iruḥen ɣer wulawen-nneɣ, i d-iruḥen ɣer l'église-ines, i wakken ad nesɛeddi lewqat yid-s, werɛad mi ara ad tuɣal netta. Amin. Donc sagi i d la Pâque, la Pâque les Juifs, anida asmi d-zegren lebḥer-nni, ɛeddan si l'esclavage ɣer wakal i sen-iwɛed Ṛebbi. Nekni la Pâque chrétienne, d'ailleurs, askan di tutlayt n tṛumit, je suis pas spécialisé di les langues, ameɛna walaɣ la Pâque juive, ulac S. La Pâque chrétienne yella S. Donc, d ayagi i tt-id-yettbegginen belli la Pâque imasiḥiyen, anida nezger-d si lmut ɣer tudert, akken i k-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, d nekki i d tudert, d nekki i d tanekra, la résurrection, d nekki i d tudert, s kra n win yumnen yis-i, ulamma yemmut, ad d-yeḥyu. Amen. Lɛaḍima n Umeɣlal. I tella lḥaǧa kan ɣef wayagi l'église, parce que Lmasiḥ ilaq ad neḥṣu-t, uqbel ad t-nɣen, ssmana i yekcem ɣer Uruclim. Donc yekcem un dimanche ɣer Uruclim, ttɛeggiḍen merra, wwin-d afriwen ad ttɛeggiḍen. Donc ssmana-nni taneggarut, d acu i yeḍran? Yebrici, yexdem kra n lumuṛ dinna. Asmi d-yewweḍ lǧemɛa, lexmis ɣer yiḍ, yezzenz-it Judas Iscaryut. Donc yezzenz-it Judas Iscaryut lexmis ɣer yiḍ, ḥekmen fell-as, lǧemɛa nɣan-t. Ilaq ad teḥṣum belli i ttaqafa n wudayen n lweqt-nni, la journée, mačči ɣef 12 n deg yiḍ i tettbeddil, ɣef 6 n tmeddit. Donc ɣef wayagi mi ruḥen ad ẓren Yasuɛ Lmasiḥ, d acu i s-d-yenna uqeddac-nni i lxalat-nni, ɣiwlemt, parce que qrib ad ikumasi ssebt. Parce que ssebt di lweqt-nni, les journées ar wudayen tettkumasi à partir n 6 n tmeddit. Donc ɣef wayagi Lmasiḥ nɣan-t lǧemɛa, donc tameddit ruḥen neḍren-t, donc premier jour, deuxième jour, samedi, ass n lḥedd, ṣṣbeḥ zik, yeḥya-d gar usnin. Llan akken i d-iqqaren belli, llan akken Lmasiḥ-agi-nwen d lekdeb, parce que yenna-d lemtel ara wen-d-fkeɣ, ad wen-d-fkeɣ Jonas. Jonas yeqqim 3 yiḍ deg uɛebbuḍ uḥitiw. Lmasiḥ-agi ur yeqqim ara 3 jours. Donc nɣan-t lǧemɛa, ssebt yeḥya-d lḥedd, donc yeqqim 3 jours. Ur ẓrin ara belli la journée tettbeddil ɣef 6 n tmeddit. Donc yemmut lǧemɛa ɣef 12, yeɣwi-d ṭṭlam armi d 3, akka i d-ixdem Ṛebbi, yesslem ṛṛuḥ-ines Yasuɛ Lmasiḥ, neḍren-t tameddit-nni. Donc ɣef wayagi l'église, ayɣer i nxeddem les cultes, le monde chrétien, ayɣer i ixeddem les cultes deg wass n lḥedd? Nettfiti asmi d-yeḥya Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef wayagi ass-agi deg wass n lḥedd, ayɣer? Parce que ass-agi yeḥya-d Yasuɛ Lmasiḥ. Nettfiti-it tudert. Ɣef wayagi ma tṛumarkem des fois aɛdaw n lxir, des fois ttfitiyen lǧemɛa, ẓran ayɣer? Parce que yettfiti asmi yenɣa Yasuɛ Lmasiḥ. Yal yiwen yettfiti ayla-s. Ṛebbi n tudert yettfiti tudert, Ṛebbi n lmut yettfiti lmut. Ɣef wayagi, ilaq, c'est très important, ad nẓer ayɣer llant kra n tmura, tameɣra-nsen deg wass n lǧemɛa, parce que aɛdaw n lxir yefreḥ, yelikidi Yasuɛ Lmasiḥ deg wass n lǧemɛa. Amin? Donc, acu akka d-iniɣ, l'introduction, dagi d tazwara kan, ameɛna, ayen i bɣiɣ ad d-hedreɣ, nnan-ak, zik, ma yella tebɣiḍ ad tenɣeḍ agdud, commencer de la culture-ines. Ma tkecmeḍ ɣer tmurt, ma yella tebɣiḍ agdud-nni ad t-supprimer, mačči truḥ ad t-tenɣeḍ. Xaṭi. Ruḥ kkes-as la culture. Ruḥ neɣ la culture-ines, agdud-nni weḥd-s ara yemmet. Parce que agdud, ur yesɛi ara ɣer wacu ara d-yeṭṭef, ad yuɣal yettṭṭaf deg wayen i d-yufa. Dɣa ad yuɣal ad yettu les racines-ines, ad yuɣal s sshala, ad yemmet, ad yuɣal ad k-yeɛjeb aṭawen. D ayen i yeḍran malheureusement di tmurt-nneɣ, ad tafeḍ yettɛici i tmurt, lameɛna k-iqqar nekk dihin. C'est-à-dire tafekka da, ṛṛuḥ din. Ayɣer? Parce que c'est un peuple, malheureusement, aṭas i tmurt-nneɣ, c'est un peuple, aṭas i iruḥ l'identité-nsen. Aṭas i iruḥ la culture-nsen. Dɣa ad tafeḍ ɣas yettɛici i tmurt-agi, lameɛna yettxemmim belli dihin. Ayɣer? Parce que ɛerḍen lxir, exactement d ayen yexdem. Iruḥ-d yevizit la culture-nni, dɣa semḥen di la culture-nni, tura ttxemmimen, kra n yemdanen ttxemmimen belli nutni n ttaqafa nniḍen. Ɣef wayagi, aɛdaw, il est malin. Fini ur yessin imasiḥiyen. Yewwi-d lḥal ad neṭṭef di la culture chrétienne. Nekni nesɛa une culture chrétienne, ilaq ad neṭṭef deg-s, tant que d arraw ugellid, tant que d arraw n Sidi Ṛebbi. Ad wen-d-fkeɣ un exemple di tmurt-nneɣ. Di tmurt-nneɣ, aɛdaw n lxir, nebɣa neɣ ur nebɣi ara, yessupprimi pendant des leqrun le christianisme. Yessupprimi la foi chrétienne pendant des siècles. Ameɛna, ur yezmir ad yessupprimi la culture chrétienne. Grâce à la culture chrétienne i yeqqimen di l'Afrique du Nord, i ɣ-d-yesmektayen ass-agi belli nekkni d imasiḥiyen. Par exemple, mi ara yemmet yiwen, le troisième jour, nettruḥ ɣer uẓekka. Ayɣer? Parce que c'est une culture chrétienne, i lweqt-nni, Lmasiḥ yeḥya-d wis tlata, donc imasiḥiyen ttpratikiyen-tt dagi. Ulamma la foi chrétienne ula ḥedd-itt deg l'Afrique du Nord, ulamma aɛdaw n lxir yerrivi, yessupprimi, yannuli la foi chrétienne, meɛna la culture-nni tesmektay-aɣ-id belli nekkni d imasiḥiyen. Amen. Le 40 jours, ass wis 40, mi ara nexdem aẓekka, ass wis 40, mi ara yemmet yiwen, ass wis 40 n yum, nettruḥ nbennu aẓekka-nni. Au pourtant, ass-agi ad truḥeḍ la plupart, ad s-tiniḍ, ayɣer i txeddmem akka, ur ẓriɣ ara. Mais nekkni s imasiḥiyen, imi neɣra la Bible, nnan-d s leɣbar belli lejdud-nneɣ llan d imasiḥiyen. Donc, wis 40 n yum-agi, parce que Lmasiḥ asmi yemmut yeḥya-d, yeqqim 40 n yum di lqaɛa, yuli ɣer yigenwan. Tura la culture kan acu texdem, tesmektay-aɣ-id tajaddit-nneɣ, tesmektay-aɣ-id d acu yellan lejdud-nneɣ ɣer deffir. Ɣef wayagi i wen-d-nniɣ, aɛdaw n lxir, il est malin, il a visé direct i wakken ad yessenger imasiḥiyen di tmurt-nneɣ. Diɣen, mi ara d-yali wegrud, ça fait pas longtemps teḥka-d yiwet n tmeṭṭut, truḥ terba-d di Alger, nettat tewwi lɛada-nni n tmurt n Leqbayel, anida mi ara d-yali wegrud, sxedmen une carrosse. Alors, imi tewweḍ ɣer dinna, nettat tufa-d yemma-s akken, yemma-s tufa-d yemma-s akken, imi tewweḍ ɣer Alger, imi t-id-turew txedm-as akken. Dɣa ẓedment-d tlawin i ixeddmen akken di l'hôpital, nnant-as: "Ayɣer i txedmeḍ akkagi? D leḥram, ayagi txedmeḍ akka d lmakruh." Mi ten-yessekk akka, tesseḥfeḍ yemma, yemma akka tesseḥfeḍ yemma-s. Donc, teqqim la culture-nni chrétienne, teqqim la tradition chrétienne, ayagi yettbeggin-d belli nekkni d imasiḥiyen, lejdud-nneɣ llan d imasiḥiyen. Amin. Xaṭer aṭas i d-iqqaren, des fois, ttnaqamen-aɣ-id kra n yemdanen, qqaren-aɣ-id: "Kunwi s imasiḥiyen, tnekrem laṣel-nwen." Ama tigi, asmi qelbeɣ ɣef ccɣel-agi, d'ailleurs, xedmeɣ-d une vidéo fell-as, qqaren-ak argaz d win yeṭṭfen di ddin-is, akka d-qqaren. Nekkni zeɛma ur neṭṭif ara di ddin-nneɣ. Meɛna asmi qelbeɣ ansi d-yekka wawal-agi, ufiɣ-t asmi d-kecmen iberraniyen ɣer tmurt-nneɣ, alors imasiḥiyen swa d amnen, swa ten-nɣen. Donc, amek i xeddmen les pasteurs di lweqt-nni akked les responsables, i wakken ad encourager les fidèles ur ttnekkaren ara iman-nsen. Qqaren-as argaz d win yeṭṭfen di iman-is. Argaz d win yeṭṭfen di ddin-is. Donc, d nekkni i t-yessexdamen. D imasiḥiyen i t-yessexdamen, ttencouragin imasiḥiyen, ɣas akken yettaweḍ ujenwi ɣer ɣur-sen, i wakken ur nekkaren ara. Amawal akken i wen-neqqar, qqaren-as argaz d win yeṭṭfen di ddin-is. Donc, wagi d nekkni i t-yessexdamen, malheureusement, qqaren-ak Leqbayel-nneɣ des fois, yeqqel uqermu-nsen d aṛṛum. Uɣal ass-agi d nutni i ɣ-d-iqqaren belli tnekrem tajaddit-nwen, au contraire, nekkni neṭṭef i tjaddit-nneɣ, neṭṭef i tnaṣlit-nneɣ, xaṭer lejdud-nneɣ d imasiḥiyen. Amin? Yerna leslak-nneɣ ur yeqqin ara parce que lejdud-nneɣ, leslak-nneɣ yeqqen ɣer Lmasiḥ, lameɛna c'est une réponse i wid i d-iqqaren belli tnekrem tajaddit-nwen. Ama ara nefhem lumuṛ-agi, ɣef wayagi, ama ara nefhem azal i tesɛa la culture, ɣef wayagi, après mi lliɣ ɣɣareɣ la Bible, ttufeɣ di lɛaqida. À chaque fois Ṛebbi iqqar-d i wid n At Isṛayil: "Ḥadret, chaque aseggas xedmet la fête-agi." À chaque fois ara xedmen lḥaǧa, ma ad xedmen iẓra, i wakken ad d-smektayen, i wakken chaque aseggas ad ttfettayen la fête-nni, ayɣer? I wakken ad d-smektayen d acu i yexdem Ṛebbi di tudert-nsen. S uzekka, ma yella ɛyan di liman-nsen, meɛna mi ara d-yaweḍ useggas-nni, ad ffitin tameɣra-nni, ayagi, dderya-nsen ad ten-testeqsi: "A baba, a yemma, ayɣer i nettfiti?" Ad s-tiniḍ: "Parce que Ṛebbi isellek-aɣ-id deg umkan flan, isɛedday-aɣ-id si lebḥer-agi ɣer umkan-agi." Donc Ṛebbi, d netta i d-yeǧǧan la culture-agi i wakken ad d-nettmektay d acu i yexdem Ṛebbi ɣer lǧiha-nneɣ. Donc la culture d Ṛebbi i ɣ-tt-id-yefkan, ilaq ad tt-neḥrez, la culture chrétienne. D'ailleurs, même Yasuɛ Lmasiḥ, ini-k: "Ǧǧet igerdan-agi ad ruḥen ɣer ɣur-i." Ilaq ad nefk i dderya-nneɣ liman-nneɣ, ad nefk i dderya-nneɣ s wacu i s-nettamen, i wakken nutni diɣen ɣer zdat ur ttnekkaren ara liman-nsen. Ɣef wayagi, parmi les fêtes i d-yuder Ṛebbi i wakken ad ttfitin imasiḥiyen, gar-as la Pâque. Ini-as i le peuple udayen, ini-as belli chaque aseggas ilaq ad ttfitin la Pâque-agi, i wakken ad d-mmektin d acu i yexdem Ṛebbi ɣer lǧiha-nneɣ. Amin? Teẓram, le premier siècle, leqrun imezwura, amek imasiḥiyen i ttfitiyen la Pâque. Ad k-id-imager, ad k-yini Lmasiḥ yeḥya-d. Acu as-tenniḍ? As-tenniḍ s tidet yeḥya-d. Donc, sɛan imeslayen qqaren, bɣiɣ ad ten-nfitit akkagi. Ad wen-d-iniɣ Lmasiḥ yeḥya-d, kunwi d-tinim s tidet yeḥya-d. Lmasiḥ yeḥya-d. Amen, alléluia, amin. Afus i Umeɣlal. Awal-agi kan, awal-agi kan i d-qqaren, d'après les historiens, mi ɣriɣ l'histoire de l'Église, awal-agi kan yeǧǧa imasiḥiyen ssawaḍen ttmaten mebla lxuf ɣef liman-nsen. Tellement ḥeggun Yasuɛ Lmasiḥ ɣef wayagi i wen-d-nniɣ. Lukan d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ, ilul-d, yesɣar, yexdem les miracles, yemmut, ur d-yeḥya ara, nekkni d imeɣban. D ayen ad twalim ɣer zdat. D ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ d amutur i iceɛlen Legliz. Il suffit kan d Lmasiḥ yeḥya-d, yewjed ad yemmet. Teẓram ayɣer? Parce que ẓriɣ belli ma mmuteɣ tura, ẓriɣ anda ruḥeɣ. Le fait que yemmut, yeḥya-d, même nekk ad mmteɣ ad d-ḥyiɣ. Amen. Donc, d tazmert. Ɣef wayagi, ma tella lḥaǧa i iḥurben ledyar di la foi chrétienne aṭas, ɣer wayen nniḍen merra, yebba d ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ. Yebba le diable a remarqué, jamais yenker l'existence n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad truḥeḍ ad ten-testeqsiḍ, akken Lmasiḥ yexiste. Qqaren Lmasiḥ yexiste. D nnbi, qqaren-d d nnbi. Le diable ur yenkir ara, ass-a ad thedreḍ d yiwen, ad k-yini, oui, Lmasiḥ, oui. Numen belli yella, numen belli d nnbi. Ass-a ad yexdem lmuɛǧizat, ad k-yini d ṣṣeḥ, yexdem lmuɛǧizat. Mais ɣas tiniḍ yemmut yeḥya, ah, ur k-yini jamais. Ur yemmut, ur d-yeḥya. Mačči ma d netta i yemmuten. Iman-ik yekteb-d yiwen, ini-d mačči d netta i yemmuten, ini-k d Judas Iscariot i yemmuten. Voilà. Ça veut dire Ṛebbi yeṭṭef-d wayeḍ, yemmut ɣer din. Ɣef wayagi ttxemmimeɣ, nniɣ-as ayɣer ur yenkir ara l'existence-ines, ayɣer ur yenkir ara les miracles-ines, ayɣer ur yenkir ara belli d nnbi? Lameɛna iruḥ ɣer ṣṣeḥ-nni, iruḥ ɣer tnekra-nni n Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-d wagi ur iṣeḥḥa ara. Lmasiḥ ur yemmut ara, Lmasiḥ ur d-yeḥya ara. Parce qu'en fait, yeẓra d winna i d ṣṣeḥ. Yeẓra belli d win i d tazmert n Legliz. Ma yella tekkseḍ ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ i la foi chrétienne, ad s-qqaren s trumit la colonne vertébrale. Ma terẓeḍ deg wammas, ur tezmireḍ ad tbeddeḍ. Donc, yeẓra belli ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ d ayen i yeṭṭfen le christianisme ibedd. Ini-d Lmasiḥ d nnbi, ini-d Lmasiḥ yexdem les miracles, mais ma ur yemmut ara, ur d-yeḥya ara, ur tufiḍ cceṭ-nni. D ameɣbun ay telliḍ. Et le diable, il a visé ṣṣeḥ-nni ɣef wayagi. D ayen i nezmer ad nɣer un exemple di 1 Corinthiens 15:17. 1 Corinthiens 15:17. Kan tṣeddarin vraiment acki-tent. Bɣan partager yid-wen. Ini-k l'apôtre Paul, ini-k a lukan, 1 Corinthiens 15:17. Ini-k a lukan Yasuɛ Lmasiḥ ur d-yeḥya ara gar lmeytin, liman-nwen baṭel. Ini-as mazal-iken ar tura di ddnub-nwen. Wid akken i yemmuten akken di Lmasiḥ ur d-ttekkaren ara. A lukan asirem-nneɣ di Lmasiḥ yeḥbes kan di tudert-agi, ulac imeɣban yellan di lqaɛa-agi nnig imasiḥiyen. Pardon. Ameɛna Lmasiḥ yeḥya-d gar lmeytin. D netta i d amezwaru n wid i d-yeḥyan gar lmeytin. Ihi, s yiwen umdan i yellan d Adem i yella lmut, akka diɣen s yiwen umdan i yellan d Yasuɛ Lmasiḥ i tella tudert. Akken i yella lmut di Adem, akkagi tella tudert di Lmasiḥ. Amen. Donc tudert tella di ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Ayɣer i nettfiti la Pâque? Parce que la Pâque tesmektay-aɣ-id belli Lmasiḥ yesteɣleb ɣef lmut. Ilaq ad teḥṣum belli c'est que le diable, s wacu i yeṭṭef tisura, tisura n lmut ɣur-s i llant. Akken ɣa yettmunasi lɣaci. Lmut n Yasuɛ Lmasiḥ, acu i s-yexdem? Deg wawal n Ṛebbi yeqqar-aɣ-id, ini-k yeccencwi-t. Acu i yexdem? Yekkes-as-d tazmert-agi. Tagi d-negma n Ṭariq Zgelli, ila le verset, anda-tt tezmert-inek a lmut? Kkseɣ-ak tisura-agi, c'est bon. D acu i tesɛiḍ le pouvoir fell-i, wacu i tesɛiḍ le pouvoir fell-i? Yasuɛ Lmasiḥ ini-k tettunefk-d yakk tezmert, ama deg yigenwan, ama nnig yigenwan, ama di lqaɛa, ama ddaw lqaɛa. Imi yemmut yeḥya-d dinna i iɛerra le diable. Donc, ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ, neɣ la Pâque, tesmektay-aɣ-id belli Yasuɛ Lmasiḥ yesteɣleb ɣef lmut, yeḥya-d gar lmeytin, yerna ayagi yefka tazmert i Legliz, yefka tazmert i inelmaden akken ur tt-sɛin ara déjà. Teẓram belli inelmaden, wagi d ɣer ma tṛumarkim, bɣiɣ ad partageɣ yid-wen, inelmaden lḥan d Yasuɛ Lmasiḥ, walan les miracles-ines. Inelmaden walan Yasuɛ Lmasiḥ yelḥa ɣef waman. Walan Yasuɛ Lmasiḥ yesseḥla-d Laẓar. Walan Yasuɛ Lmasiḥ yessečč 5000 medden. Ameɛna ayagi ur ten-iqerreɛ ara i wakken ur t-nekkren ara. Annect-agi akk n les miracles, asmi d-teḍra iqerray-nsen, yettgalla Buṭrus, ini-as: "Wellah ma ssneɣ-t." Et pourtant, les miracles-nni llan. Les enseignements n Yasuɛ Lmasiḥ, walan amek i yesselmed, walan belli yesɛa l'autorité, ayagi ur ten-iqerreɛ ara i wakken ur nekkren ara Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, les disciples imezwura sɛan les miracles, sɛan l'enseignement, ameɛna imi d-teḍra iqerray-nsen, rewlen merra, ǧǧan. Ameɛna, asmi walan ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ, jamais nekkren. Imdanen i yesɛan akken les miracles, i yesɛan akken l'enseignement, nekkren-t, ameɛna asmi d-yeḥya gar lmeytin Yasuɛ Lmasiḥ, eh ben, jamais nekkren-t, qeblen lmut. Ɣef wayagi i wen-d-nniɣ, imi lliɣ ttbiddiɣ ccɣel-agi, ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ d tazmert i Legliz. D ḥeggu, acu i yebbusin l'apôtre Paul ibeddel? Acu i yebbusin l'apôtre Pierre ibeddel? Amek iḍelli tnekreḍ, ass-agi temmuteḍ fell-as? Parce que iwala Yasuɛ Lmasiḥ mi d-yeḥya gar lmeytin. Amin. Donc, ḥeggu-agi d tazmert i yefka i Legliz. Ɣef wayagi ɛdaw n lxir, nniɣ-awen, iḥureb beaucoup plus ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ que les enseignements-ines. Buṭrus-nni yugaden tameṭṭut, truḥ-d ɣur-s tmeṭṭut, tenna-yas: "Kečči telliḍ akk yid-sen." Yenna-yas: "Amen-iyi ma ssneɣ-t." Yuɣal yeqqel-d wayeḍ ɣer ɣur-s, yenna-yas: "Kečči d akṣu-inek n Jlili, iban yid-sen iḍelli." Yenna-yas: "Wellah ma ssneɣ-t." Yeqqel-d troisième fois, teqqel-it-id, mačči kan yettgalla, awal Ṛebbi ixebber-aɣ-id, yettgalla: "Wellah, aḥeqq Ṛebbi, ma ssneɣ-t, ma ẓriɣ-t." Anwa wi? Ur t-ssneɣ ara, jamais. Et pourtant, yedda d Lmasiḥ, et pourtant, iɛac d Lmasiḥ, et pourtant, iwala les miracles n Lmasiḥ. Ameɛna, yessaweḍ zdat tmeṭṭut, yettergigi, et pourtant, iwala akk annect-agi. Ameɛna, asmi i iwala Yasuɛ Lmasiḥ, asmi i d-yemmuger Yasuɛ Lmasiḥ, i d-yeḥya gar lmeytin, zeɛma ur iqubel, iqubel ddula. Iruḥ ɣer les maîtres de la loi, ini-as: "Kunwi d iqettalen. D kunwi i t-yenɣan." Nnan-as: "Ad tessusmeḍ?" Ini-as: "Ma d argaz, ḥebset-iyi. Ini-d iwumi ara sleɣ. Ad sleɣ i wawal n Ṛebbi neɣ ad sleɣ i kunwi?" Est-ce que Buṭrus i yettergigin akka zdat tmeṭṭut, yettgalla-yas: "Wellah ma ssneɣ"? D acu i t-ibeddlen urgaz-agi? D acu i t-ibeddlen? Parce que yemmuger-d Yasuɛ Lmasiḥ i d-yeḥyan gar lmeytin. Amen. Ẓalliwin-inu, i wakken Legliz ad d-temmager Yasuɛ Lmasiḥ i d-yeḥyan. Amen. Xaṭer ma yella nesɛa l'enseignement n Yasuɛ Lmasiḥ, ma yella neẓra nxeddem-d les miracles, ur d-nemmuger ara Yasuɛ Lmasiḥ i d-yeḥyan, il viendra un jour ad nerwel merra. Ameɛna ma yella nemmuger-d Yasuɛ Lmasiḥ i d-yeḥyan gar lmeytin, amnet-iyi, même si d lmut ad d-iḍer ɣur-neɣ ur t-nettnekkar ara. Parce que nwala-t. Ya taẓallit-inu, i wakken yal gma, yal weltma, ad d-immager Yasuɛ Lmasiḥ i d-yeḥyan gar lmeytin. Amen. Inelmaden rewlen merra. Asmi d-ruḥen ad t-awin, ibba awal n Ṛebbi ixebber-aɣ-id, ini-k 11 yid-sen rewlen merra. Plusieurs fois i t-id-ɛawdeɣ, maɛlic i t-id-ɛawdeɣ, nniɣ-awen-d, win yuran l'évangile-agi n Jean-Marc, isetḥa kan ad yili d nekki, ini-k yella yiwen gar-asen, ini-k yersa yiwen uqendur, ini-k dɣa mi d-ruḥen akken ad awin Yasuɛ Lmasiḥ, i lxuf-nni yerwel, ini-k ddmen-t-id deg uqendur-nni, ini-k yeǧǧa aqendur-nni yerwel bla iceṭṭiḍen. Wagi yedda d Lmasiḥ, wagi iwala les miracles n Lmasiḥ, wagi yesɛa l'enseignement n Lmasiḥ, wagi yexdem même les miracles. Asmi i iceggeɛ Lmasiḥ, xedmen même les miracles. Donc ur teqqim ara deg wayagi. Teqqim ara di les miracles, ur teqqim ara. Teqqim-d est-ce que mmugreɣ-d Yasuɛ Lmasiḥ i d-yeḥyan gar lmeytin. Fagi ur d-nniɣ, ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ yuɣal yefka tazmert i yinelmaden, ssawḍen, widak i irewlen akken, uɣalen mmugren-d Yasuɛ Lmasiḥ, ssawḍen, qeblen, mmuten merra ɣef ddemma-ines. Ayen bɣiɣ ad partageɣ yid-wen, ma ulac uɣilif, gma-tneɣ Ɛli, ad t-iḥrez Ṛebbi. Alors, demandiɣ-as un truc, ad s-t-id-fkeɣ i Kamal, ad t-id-ipartaji. Cak yiwen, efk-as tawriqt, kkes tawriqt-ik, efk-as i Samia, tawriqt kan akken ainsi de suite. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, wigi i inekkren akka Yasuɛ Lmasiḥ, wigi i yugaden akka-agi, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ amek i mmuten. Bɣiɣ yal yiwen deg-neɣ ad iẓer, kmi d-mmugren Yasuɛ Lmasiḥ, yal yiwen amek i yemmut i 12 les apôtres-nni. Alors, dagi, i les photos-agi, ad nwali 12 inelmaden-agi amek i mmuten. Muqlet kan, d'ailleurs, atan commencé di Pierre. Bɣiɣ vraiment ad t-id-nefreq i wakken ad tesɛum akk l'idée, i wakken ad d-nwali merra. Atmaten i ɣ-d-yettwalin par internet, semmḥet-aɣ, ameɛna bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ belli d la photo, 12 les disciples, iḥekku-d ɣef yal yiwen amek i yemmut. I wakken ad tfehmen diɣen atmaten d tiyessetmatin i ɣ-d-yettabaɛen. Teṭṭef-iken-id merra? Très bien. Mazal waqila lǧiha-agi. Maɛlic, meɛna, xaṭer l'image tesɛa tazmert plus que ameslay. Amar ad nehder, yesɛa l'impact, meɛna ma nwali diɣen yernu tazmert. Alors, bɣiɣ vraiment ad tt-nejmeɛ déjà i yal yiwen, ad s-nini gma-tneɣ Ɛli tanemmirt ɣef l'encre d le papier, ad k-iḥrez Ṛebbi, ad k-d-iɣer Ṛebbi. Akked gma-tneɣ Ɣani, en fait, Ɣani ixdem-iyi-d yiwet i nekki, ma d gma-tneɣ Ɛli ixdem-d ddeqs i l'église. Amin. Donc, ma yella tewweḍ-d merra, ad d-ini, ad nwali. Atan weltma-tneɣ dɣa i ɣ-d-yettwalin, i wakken ad sɛun l'image am nekkni, ula ma tbeɛdem, meɛna ad ken-nesseqreb s les images. Amin. Très bien. Donc, ad nwali dagi amek i mmuten les disciples. Ad nwali Pierre. Zwaren-d win i inekkren akken zdat tmeṭṭut, win i yuggaden akken tameṭṭut, zwaren-d deg-s. Asmi ruḥen ad nɣen l'apôtre Pierre, ẓer mačči sina, en fait, llant kra leḥwayeǧ ur d-nenni dagi, nɣan netta d tmeṭṭut-is. L'apôtre Pierre, asmi t-ṭṭfen ad t-nɣen, netta akked tmeṭṭut-is. Acu i s-yeqqar i tmeṭṭut-is l'apôtre Pierre? Ini-as ḥader ad tenker. Ini-as Lmasiḥ ad t-yenna. Wagi d'après l'histoire. Mi muqel amek i t-nɣan. Asmi ruḥen ad t-ɛerqen am Lmasiḥ, yenna-yas ur méritiɣ ara ad mmteɣ am Sidi. Rret aqerruy-iw d akessar. Même pas iḥuss belli bac ad yemmet akka ɣef Lmasiḥ, iḥuss belli ur yemmériti ara. Ini-as nɣet-iyi d akessar. Rret aqerruy-iw d akessar, i wakken ad mmteɣ d akessar, i wakken ur ttawḍeɣ ara ar Sidi, parce que Sidi ur yesɛi ara lḥeqq. Argaz-nni yugaden akken tameṭṭut, argaz-nni yettergigin akken, muqel, imi d-yemmuger Yasuɛ Lmasiḥ i d-yeḥyan gar lmeytin, muqel d acu i yexdem. André, ini-ak ṣellben-t ɣef la croix, la croix-nni X, attan la deuxième-nni. Mačči la croix normale, meɛna la croix X, semmren-t fell-as. Jean, le seul i yemmuten lmut naturelle d Jean, meɛna d wagi yerwa-t. Parce que llan nfan-t ɣer yiwet n temdint, ɣer yiwet n l'île, lǧiha-nni la Turquie, din i yekteb Apocalypse. Donc, amkan-nni anda i t-nfan akkenni, d amkan, d lḥebs, la deg-s waman, la deg-s l'humidité, donc ula d netta yenɛettab mliḥ. Jacques, Jacques diɣen, semmren-t, muqel amek i t-semmren di la photo-nni. Refden-as ifassen-is ɣef usawen, semmren-t. Philippe, diɣen ula d netta, semmren-t. Barthélemy, d acu i k-yenna? Accroché vif. D acu i s-xedmen? Écorché. Écorché. Écorché vif. Ẓriɣ d wacu qqaren icegguren akk. Am ara teṭṭfeḍ yiwen, ad t-tneqqeḍ netta yedder. Ad t-tgezmeḍ netta yedder. Aqerḥ akk i imeqqren di ddunit, ama ara t-tneqqeḍ, wala un saint di lǧiha-agi n la Bosnie, asmi zedmen fell-as yiɛdawen, nnan-ak ddmen-d yiwen n pasteur, acu i s-xedmen? Ɛellqen-t, kksen-as aglim-ines d amuddur. Imagine, wa nekkni ixef, amazul n ixef, ama ara yemmet akken, ttekksen-as la peau-ines. Ṭṭfen-d yiwen upasteur, ibda ɛellqen-t, ttekksen-as-d aglim-is yedder. Exactement, gezren-t, uzan-t. Ibda yecba-d Rebbi wagi akka i s-xedmen. Thomas, ini-ak nɣan-t s la lance. Wten-t akkagi, yemmut. Matthieu, ini-ak nɣan-t s wacu? S tala n lebḥer, jbed Rebbi tagi. Tani ggan akken lebḥer, puisque atan resmen-tt-id dagi, jbed Rebbi yesteḥbes les bateaux. Donc nɣan-t s lḥaǧa, atan resmen-tt-id ɣer dagi. Jacques, lapidé, d arjam i t-rejmen. Thaddée, ini-ak nɣan-t s les flèches. Anwa i iɣaḍen akk diɣen? D Simon. D acu i s-xedmen i Simon? Ini-ak cudden-t, wwin-d amencar, ferqen-t ɣef sin s umencar. Imagine-toi kečč i teddreḍ, ad cudden aḍar-ik ar da, aḍar-ik ar dagi, ad d-awin amencar ad k-gezmen i tlemmast, ad k-ttɛeggiḍen. Mathias, ini-ak décapité. Donc, imaginez-vous, imdanen-agi, asmi d-ruḥen ad awin Yasuɛ Lmasiḥ, rewlen, imdanen-agi i inekkren, imdanen-agi i yugaden, meɛna imi d-yeḥya Yasuɛ Lmasiḥ, yemmuger-iten, wigi merra zemren ad nekren liman-nsen ur ttmaten ara. Ad d-awḍeɣ wakken ad k-gezmeɣ s umencar, ad s-nekreɣ liman-iw. Ad s-tiniḍ ad nekreɣ, meɛna qeblen ad mmten. Ɣef wayagi i wen-d-nniɣ, ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ d tazmert i Legliz. Ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ d tazmert-nneɣ ass-agi. Amin. Et c'est une preuve, diɣen, i wid i d-yeqqaren belli Yasuɛ Lmasiḥ ur yemmut ara, ur d-yeḥya ara. Imaginez-vous, ad neskiddeb. Atan ass-a ad nettafaq yid-wen, ad wen-d-iniɣ akka, tlam akka dagi, nekk d Lmasiḥ, ad neffeɣ ɣer berra ad tettbecciṛem belli Brahim d Lmasiḥ. Y a pas de problème. Mais ma d-awḍeɣ terwiḥin-nwen, ad wen-inin akk nenna, est-ce que Brahim d ṣṣeḥ d Lmasiḥ? Ma yella d lekdeb, jamais ad temmtem. Donc, le fait que qeblen 12 yergazen mmuten ɣef ddemma n cchada-nsen, ayagi yettbeggin-d belli Yasuɛ Lmasiḥ yusa-d, yemmut, yeḥya-d wis tlata. Parce que 12 medden ad qeblen ad mmten ɣef lekdeb, d lekdeb. Ur zmiren ad tt-qeblen. Donc, c'est une preuve i wid i d-yeqqaren belli Yasuɛ Lmasiḥ ur yemmut ara, ur d-yeḥya ara. Lḥaǧa tis snat i ɣ-yeǧǧan diɣen nettfiti la Pâque, i wakken ur ntett ara am inelmaden. Ẓriɣ belli qqareɣ yuma yenna di la Bible, mugreɣ-d kra n tseddarin, bɣiɣ ad partagiɣ yid-wen, am nniya sḥeznen-iyi. Qqaren-ak Leqbayel-nneɣ, qqaren-ak nhedder i at uxxam, fehmen at berra. Ibi Yasuɛ Lmasiḥ ihedder i at uxxam, fehmen at berra. D ayen i bɣiɣ ad d-waliɣ yid-wen di Inǧil n Matta 27:62. 27:62. Lemtel-agi ɣef Leqbayel, di la Bible, thedder i yat uxxam, fehmen lehḍer-a, dagi i d-tewwi. Xaṭer exactement, Lmasiḥ ihedder i yat uxxam, malheureusement lehḍer i yefhem. Matthieu 27:62. Wagi Yasuɛ Lmasiḥ imi yemmut, imi yemmut. Ini-k, après mi yemmut, ini-k, imi nettheggin i ssebt, donc mazal-iten di le vendredi, nettheggin i samedi. Ini-k, ruḥen-d imeqqranen n ccariɛa d les pharisiens, dduklen, ruḥen ɣer Ponce Pilate. Ruḥen ar ugellid-nni. D acu i s-nnan? Nnan-as, a Sidi, nemmekta-d. Ah, subḥan Allah. Wi ilaq ad yemmekti dagi? D inelmaden. Wi d-yemmektan d aḍebbar. Amek Yasuɛ Lmasiḥ yewwi-ten, yettfurmi-iten-id. Plusieurs fois i sen-yenna, Mmi-s n bunadem yewwi-d lḥal ad yettusemmer ifassen n yemdanen, ad yemmet, wis tlata ad d-yekker. Mačči d imi d-hedreɣ wimi t-yenna, yenna-t i inelmaden. Iɛzel-iten-id plusieurs fois i sen-t-yenna. Ixdem-d des déclarations i yat uxxam. Qqimeɣ akka ɣer, so, ur zmireɣ ad d-mmekti Buṭrus, ur zmireɣ ad d-mmekti wabɛaḍ, sɛiɣ cṭuḥ n leɛqel, ameɛna ẓer ma ayɣer. Parce que les disciples ruḥen-d ɣer Lmasiḥ, les motivations ur lhint ara. Ruḥen-d i wakken ad ḥekmen. Ɣilen Yasuɛ Lmasiḥ ad yeqqel d agellid, donc ad yexdem tagelda, ad sɛun akk imeḍqan. Asmi yemmut Yasuɛ Lmasiḥ, désespéré. Win i fi nettkel akkenni, win nɣil akken ad yeḥkem, ad ɣ-ifk amkan, à la fin yemmut. Ur d-mmektan akk acu i d-, ttun akk acu i d-ixdem. D'ailleurs, awal n Ṛebbi ixebber-aɣ-d, wa yeqqel yettṣeggid, wa yeqqel ar uxxam-is ixeddem. Ayɣer? Les motivations i d-iḍeggren ad ruḥen ar Yasuɛ Lmasiḥ xeṣrent. Heureusement, nesɛa Ssid-nneɣ yelha, ulamma ruḥent-d xeṣrent, yerrectifier-d akk. Ṛebbi neɣ tagi yelha. En fait, ma d-ruḥeḍ ar ɣur-s, des fois, même ad ruḥeḍ s nniya ur telha ara, ameɛna ma d-awḍeḍ ar ɣur-s, ma yella twejdeḍ ad tbeddleḍ, Ṛebbi ad k-ibeddel, Ṛebbi ad k-ittḥasab. Amen. Sliɣ un témoignage, nnan-ak yiwen di la Colombie, yebɣa ad iruḥ ad ixdem la bombe i l'église. Ikreh imasiḥiyen d leɛǧeb. La mafia-nni la Colombie. Imi yewweḍ, donc yebɣa ad yesṭerḍeq l'église-nni, yewweḍ zik. Donc, au lieu ad yesṭerḍeq ɣef 4, yewweḍ ɣef 4 ɣir 20. Ini-as, puisque sɛiɣ 20 minutes, lɛad kecmeɣ ad qqimeɣ. Ad tesɛiḍ pasteur acu d-iqqar, yenna-d wala wigi yemmten akka merra, parce que la bombe astra, acu d-yeffeɣ. Imi yewweḍ ɣer dinna, le pasteur-nni yettpreci. Imi d-ihḍer ṛṛuḥ n Ṛebbi, iwelleh-it, ihḍer-d, iṭalay-it, ihḍer-as-d i netta. Armi d-yekker, yettɛeggiḍ. Weḥd-s yettɛeggiḍ. Tazmert n Ṛebbi tetraversi deg wul-is, parce que mi isell akkenni, ula mi iɛedda ad ixdem ccer, ameɛna mi isell akkenni, icuf-d lɛawed qqaren imdanen-agi. Iba Ṛebbi mi d-iwala belli ul-is yewjed, iba-s ṛṛuḥ-is iɛedda direct ɣer ɣur-s. Amen. Yeffeɣ-d yettɛeggiḍ di tlemmast, yettɛeggiḍ. Ini-as walaɣ Yasuɛ Lmasiḥ ibedd-iyi-d dagi, armi s-d-isek la bombe akk ad tt-isṭerḍeq. Yuɣal yefka tudert-ines. Tagi wen-d-nniɣ, ɣas akken iruḥ-d ad ixdem leḍman i l'église, ɣas akken les motivations ur lhint ara, meɛna mi d-yewweḍ ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, yeldi Yasuɛ, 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 Yasuɛ. Amen. Amen. Alors les disciples, 12 yid-sen d iṭemmaɛen. Dɣa ma tṛumarkim, mi d-leḥḥun akked Lmasiḥ, ini-k ttnaɣen ɣef umkan. Buṭrus iqqar-as nekk d wazir lawel. Wagi iqqar-as xaṭi, nekk le premier ministre. Wagi iqqar-as nekk, wagi iqqar-as nekk. Ini-as Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef acu i tettnaɣem? Ini-ak setḥan, nneḥcamen. Am igerdan imecṭaḥ, ttnaɣen ɣef umkan. En fait, parce que d tagi d nniya-nsen. D ayagi i d-yewwin ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. D'ailleurs, même asmi d-yeḥya Yasuɛ Lmasiḥ, yeḥya-d mazal steqsayen-t ɣef lewqat. Melmi ara d-terreḍ leḥkem i Isṛayil? Mazal tura xuṣṣen, ur wwiḍen ara la maturité spirituelle i wakken ad fehmen vraiment à 100% Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, ma truḥeḍ ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, même si mačči s nniya, Yasuɛ Lmasiḥ, il est prêt. Ma yella treddiḍ ddunit, il est prêt, Ṛebbi ad k-ibeddel, Ṛebbi ad k-iqbel akken telliḍ. Amen. Acu ara d-iniɣ dagi? Nnan-as nemmekta-d imḍellilen-nni, asmi yella yedder, yenna-d belli ass wis tlata ad d-ḥyu. Nnan-as iɣ netta ilaq ad tefkeḍ un ordre i wakken ad ruḥen ad ɛassen aẓekka-nni arma d wass wis tlata. I wakken ur ttruḥun ara inelmaden-ines, ad t-akren, après ad d-nini cceɛb belli Lmasiḥ yeḥya-d gar lmeytin. Nnan-ak ad yili uproblème tikkelt-agi taneggarut yeɣleb uproblème amezwaru. Wa netta yettsipar tous les moyens bac ad yaweḍ ɣer Lmasiḥ. Ugaden même, ugaden même lmut-is, ugaden. Dɣa ini-as Ponce Pilate, à partir de 65, ini-as, puisque tesɛam les gardiens, iɣ netta init-asen i wakken ad ɛassen ayen tagi, aẓekka-agi. Dɣa ruḥen, ini-ak ɛussen-t, yerna cemmɛen-t, rnu sbedden-as iɛessasen. Di 28, à partir du 28/1, ini-ak ass amezwaru, asmi ttheggin i ssebt, truḥ Meryem tamagdalit akked Meryem nniḍen i wakken ad sseqsin ɣer uẓekka, le troisième jour. Ruḥent le troisième jour. Ini-k dɣa tewwet-d zznezla deg yigenni, ini-k meqqret. Ini-k dɣa lmelk n Sidi Ṛebbi iṣubb-d deg yigenni, ini-k iwexxer aẓru-nni n uẓekka-nni, ibedd ɣef uẓru-nni. Ini-k tamuɣli n lmelk-nni, ini-k tella am lebraq, iceṭṭiḍen-ines d icebḥanen ɣelben adfel. Di 4, ini-k imi twalam lɛesker-nni i yettɛassan akken aẓekka-nni, ini-k ugaden, dɣa uɣalen am wid yemmuten, uɣalen paniqués, ini-k qqlen am wid yemmuten. Dɣa lmelk-nni yenna i tlawin-nni: "Ur ttagademt ara, win i fi tettqellibem akkenni, Yasuɛ Lmasiḥ i yettwaṣemmren, ulaḥedd-it dagi. Iyyamt ad twalimt aẓekka-agi anda i yenḍel akkagi." Ini-as: "Ruḥemt s temɣawla, ruḥemt ar inelmaden, ini-as belli Yasuɛ Lmasiḥ yeḥya-d gar lmeytin. Atan yezwar-iken ɣer temdint n Jlili, dinna ara twalim." Dɣa ini-ak ruḥent i wakken ad xebbṛent inelmaden. Ini-ak uzzlent tlawin-nni deg uẓekka-nni d tazzla, ini-ak yeṭṭef-itent lxuf akked lferḥ d ameqqran. Ini-ak imi la ttazzalent i wakken ad awint lexber-agi belli Yasuɛ Lmasiḥ yeḥya-d gar lmeytin. Mačči wagi d sujet-inu, ameɛna s tneqqiḍin-agi tura kan ḥebsent. Akka i d-yeqqaren belli tameṭṭut ur tesɛi ara lḍerwa ad tehder ɣef Lmasiḥ. Le message n ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ i d-yefka i yergazen, yefka-t i tmeṭṭut. Teẓram ayɣer? Teẓram ayɣer? Parce que asmi t-ɛellqen ɣef la croix, ulac argaz, rewlen merra. Teẓram anwa i d-yeqqimen? Ḥala Yuḥenna i d-yeqqimen. Ɣef wayagi yettqellib wara yeǧǧ yemma-s, ur d-yufi ara ma yefk yemma-s. Ḥala Jean i d-yufa. Message Jean, ḥader yemma. Rewlen merra. Le moment i fi Yasuɛ Lmasiḥ ruḥen ad t-awin, irgazen akk rewlen. Le moment i fi t-wwin ɣer la croix, yeḥwaǧ ciṭuḥ n waman, d lxalat i d-ruḥen fkant-as aman. Ɣef wayagi Yasuɛ Lmasiḥ, tameṭṭut tumurit, netta yumuṛ-itt. Iba, le message n ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ ur t-id-yefki ara i yergazen, yefka-t i tlawin. Parce que les seules i iruḥen ɣer uẓekka d nutenti, inelmaden n lxaṭer. Ini-as ruḥemt awimt le prêche-agi n ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ, ruḥemt ar inelmaden, init-as belli nmugger-d Yasuɛ Lmasiḥ, atan yeḥya-d gar lmeytin. Dɣa, ini-k ruḥent, dɣa imi tteddunt muggrent-d Yasuɛ Lmasiḥ, ini-as Yasuɛ Lmasiḥ: "Ur ttagademt ara, init-as i watmaten-inu i yi-d-afen di temdint n Jlili, dɣa dinna ara yi-walin." Muqel taparti n 11. Ini-k imi llant lxalat-nni tteddunt, ini-k kra iɛessasen-nni, ini-k ruḥen ɣer temdint, xebbren imeqqranen n ccariɛa s wayen i yeḍran merra. Dɣa nnejmaɛen imeqqranen n ccariɛa d lecyux, ini-k mcawaren, acu i xedmen? Ruḥen ṭṭfen-d idrimen, idrimen, aṭas n yedrimen, fkan-ten i lɛesker-nni, d acu i sen-nnan? Nnan-as belli ad d-inin, imi nella ngen, ruḥen-d inelmaden, ukren-t. Teẓram belli di lweqt-nni n les Romains, ma yella fkan-ak tɛusseḍ yiwen, yerwel-ak, ad k-nɣen. Remarquez, l'apôtre Paul, neɣ l'apôtre Pierre, asmi lmelk n Ṛebbi iruḥ-d yili-d lḥebs-nni, d acu i yexdem uɛessas n lḥebs? Yeddem-d ajenwi ad yenɣ iman-is. Teẓram ayɣer? Parce que di lqanun n les Romains, aɛessas-nni, ma yella rewlen-ak imeḥbas, ad ruḥen ad k-nɣen. Imi iwala tiwwura llint, yeddem-d ajenwi ad yenɣ iman-is, yenna-as l'apôtre Paul: "Raju, ur neqq ara iman-ik. Amen, ad tettwaṣellkeḍ kečč akk d twacult-ik." Donc, dagi wigi iɛussen akka Yasuɛ Lmasiḥ, la version-agi i d-fkan akka, ad ruḥen ad s-inin belli ngen, ukren-t, ad ten-nɣen. Acu i xedmen dagi, les maîtres de la loi, d aseklu akk nniḍen. Nnan-as, xẓer acu i k-nnan di 14, ini-k ruḥ init-as, fkan-asen idrimen aṭas, init-as belli d inelmaden i d-iruḥen ukren-t imi llan ngen, ma yella yewweḍ lexbar ar win iḥekmen, parce que ma yewweḍ lexbar ad ten-ineɣ, acu i s-yenna? Ini-as, nekkni ad ken-id-défendi, ad s-nini belli ulac akk. Init-d kan ayagi. Dɣa, ini-k lɛesker-nni, wwin idrimen n waṭas. Ini-k dɣa, ruḥen-d ɣer berra, qqaren belli Lmasiḥ d inelmaden i t-yukren. Ini-k ar ass-a, mazal la rumeur-agi tettcirkuli. Melmi i yura wagi? Di lqern amezwaru. Aql-aɣ ɣer lqern wis 21, mazal la rumeur-agi ar ass-agi tettcirkuli. Aɛdaw n lxir yeplanifyi amek ara yenḍel ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef wayagi, parce que yeẓra, ma tṛumarkim, même ccrab i yellan yettmettil idammen n Yasuɛ Lmasiḥ, aɛdaw n lxir iḥureb-it. Ayen akk nekkni di le monde physique, ayen i nettwali di le monde physique, en fait, yella di le monde spirituel. C'est pas pour rien aɛdaw n lxir i yextar lǧemɛa. C'est pas pour rien i yextar uɛdaw n lxir akken ad iḥareb ccrab. Ayen akk i yettmettilen idammen n Lmasiḥ, ayen akk i yettmettilen tudert di Lmasiḥ, aɛdaw n lxir yesɛa un but, yettḥarab-it. Nekkni, des fois, imdanen, mi ara ttwalin akka lumuṛ, parce que ur ten-fhimen ara di ṛṛuḥ, qqaren-as lumuṛ normal. Le diable, il est malin. Ṛebbi ad ixdem un plan, acu ixdem le diable? Yesprépare-d un contre-plan. Lmasiḥ, Ṛebbi iceggeɛ-d Lmasiḥ i wakken ad ttwasellken yimdanen, même le diable yextar-d imdanen, iceggeɛ-iten i wakken ad iḍlem imdanen. Donc Ṛebbi yesɛa un plan, le diable ixeddem-as-d un autre plan. Lameɛna d aseɛdi win itebɛen abrid n Umeɣlal. Amen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. En fait, imi lliɣ ɣareɣ la Bible, ufiɣ-d belli ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ, c'est un choc i le diable. Le diable yenwa yenɣa Yasuɛ Lmasiḥ, imeḍl-it, ini-as kfiɣ. Daba teṛma kan d acu yeslan imi d-aḍelwa. Imḍelli-nni, ini-as asmi yella di ddunit, yeqqar-d belli ad d-ḥyu. Yeqqar ruḥ ad neɛfu. En fait, le diable iɣil belli yenɣa-t, imeḍl-it, yerra-yas aẓru-nni, iɣil yethenna. Asmi d-yeḥya Yasuɛ Lmasiḥ ass wis tlata, en fait, idewc-as s waman isemmaḍen. Icukk le diable. Amek win nɣiɣ akken zeɛma mazal-it? Amnet-iyi, Ṛebbi, en fait, le moment i iɣil akken le diable yewwi-d la victoire, en fait, Yasuɛ Lmasiḥ ixeddem s leɛqel, dans le silence. Asmi d-yekker, yufa-d belli le diable iqeddec di lberwi, ameɛna Yasuɛ Lmasiḥ iqeddec di le silence. Ameɛna iqeddec Yasuɛ Lmasiḥ di le silence, yeɣleb leqdic n uɛdaw di lberwi. Alors, des fois, tiẓalliwin-inu ur ɣ-itteffeɣ ara leɛqel, ur nettwali ara lberwi comme d ccɣel. Xaṭer Yasuɛ Lmasiḥ, am tid i s-d-ɣran-agi, Ṛebbi ihḍer-iyi-d fell-as, partageɣ kra n watmaten, gma-tneɣ Ɣani, partageɣ gma-tneɣ Kamal, gma-tneɣ Winat. L'ex-Kabyle, c'est la même chose. Aɛdaw n lxir, acu i yexdem? Iruḥ yeɣleq akk les lieux de culte en Kabylie. Teẓram ayɣer? Yenna-yas ma ɣelqeɣ les lieux de culte, c'est bon. Rriɣ-as tadimt i lkristianit n Kabylie. Ameɛna Ṛebbi, d le plan i s-ixdem akka la première fois, i s-ixeddem tura. Le moment i fi yenwa le diable yeɣleq les églises, yeɣleq les lieux de culte, yeɣleq, yettkontruli la foi chrétienne, amnet-iyi, ayen i iḍerrun actuellement en Kabylie, akka d iyi-d-yessawalen, akka d yettamnen. Ẓram asmi ad d-teffeɣ troisième jour, ad d-teffeɣ la majorité kabyle chrétienne. Amin. I Ṛebbi ixeddem di sser. Aɛdaw n lxir yenwa yettkontruli. Akka i s-yexdem. Imeḍl-it, yerra-yas aẓru, iɣil belli c'est bon. Ameɛna Ṛebbi, acu i yexdem i lweqt-nni? Inik iṣubb ɣer d akessar. Iṣubb ar lanbiya. Inik Ibrahim, inik Ibrahim yettraǧi ass i wakken i yi-wali. Xaṭer zik, mi ara mmten medden, ttruḥun ar umkan-nni i umi neqqar le sein d'Abraham. Ur ttawin ara ɣer yigenwan. Asmi yemmut Yasuɛ Lmasiḥ, iṣubb ar ddaw lqaɛa. Acu yexdem? Yelibri-d Abraham, yelibri-d lanbiya. Ɣef wayagi kan Ibrahim yettraǧi ass-iw. Lanbiya, imi mmuten ttruḥun akk ar dinna ttɣiman. Ɣef wayagi kan Yasuɛ Lmasiḥ d nekk i d abrid. Zik ulac abrid ar yigenwan. Après, asmi d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ yemmut, yelli-d abrid ɣer yigenwan. Ɣef wayagi lanbiya, mi ara mmten wid yettwaselken merra, ttruḥun ɣer la salle d'attente. I Yasuɛ Lmasiḥ iqdec ddaw tmurt. Plus que ça, le diable imi yenwa yenɣa-t, Yasuɛ Lmasiḥ yuli ɣer yigenwan. Yenna-yas i Meryem, ur yi-ttnal ara, mazal ur yuliɣ ara ɣer Baba. D acu lmeɛna-s? Parce que Yasuɛ Lmasiḥ, imi yemmut, idammen-is yewwi-ten comme souverain sacrificateur. Parce que di lɛahd aqdim, amek i ḍerrun lumuṛ bac ad nefhem, ur nefka l'image ad tekfu yis. Di lɛahd aqdim, le souverain sacrificateur, ad fken asfel, ad yawi idammen-nni, le seul ara ikecmen ar le lieu très saint, le souverain sacrificateur. Ad cudden s wemrar, ad s-rnun nnaqus, ad yaweḍ ar dinna, ad ifk idammen-nni i Ṛebbi. Ma yella Ṛebbi yeqbel-d asfel-nni, donc winna ur yettemmat ara. Ṛebbi ma yella ur d-yeqbil asfel-nni, le prêtre-nni ad yemmet. Dɣa amek i xeddmen, aman ass-n belli ur ččenčun ara, ad ẓren belli yemmut. Dɣa ad t-id-jebden s wemrar. Yasuɛ Lmasiḥ, i yellan d asfel mebla lɛib, yemmut, acu i yexdem? Yewwi idammen-nni-ines, yewwi-ten ɣer Baba-s ɣer yigenwan. Ɣef wayagi i s-yenna i Meryem, ur yi-ttnal ara, mazal ur yuliɣ ara ɣer yigenwan. Après mi yuli ɣer yigenwan, yefka idammen-nni-ines i Ṛebbi, i Baba-s, Baba-s iqbel-d asfel-nni, llint-d tewwura ɣer yigenwan, asmi d-yeqqel, d netta i iruḥen ɣer Ṭuma, ini-as mlal-it. Ini-as mačči d afantôme. Ini-as afantôme ur yesɛi ara iɣes, ur yesɛi ara iɣes, meɛna d amdan. C'est bon. Le sacrifice-nni iqbel-it-id Baba-s. Amen. Donc, le moment i fi yenwa le diable yesteɣreb ɣef Lmasiḥ, Lmasiḥ ixeddem di tsusmi, le troisième jour n ṭṭerf. Ya Ṛebbi, inik d ayen i xeddmeɣ i l'église kabyle. Inik aɛdaw n lxir, yenwa yesseɣreb, ameɛna aql-i xeddmeɣ di sser. Ya Sidi Ṛebbi ad d-isterḍa, wa ad iɛawed lebni i l'église kabyle, ad tif le temple amezwaru deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad teffeɣ tikti-agi. Amen. Ad ɣreɣ i lgroupe de louange, mi kun qqimet di tẓallit, ad nẓall. Ass-nni Sidi Ṛebbi, tanemmirt, tanemmirt i Umeɣlal. Netta i d-yusan ɣer lqaɛa, mačči kan yesselmed, Mačči kan yexdem les miracles, lameɛna yeqbel, yemmut, yeḥya-d wis tlata. A Sidi Ṛebbi, tanemmirt ɣef wayen i txedmeḍ ɣer lǧiha-nneɣ. Tanemmirt a Ṛebbi ɣef lehhu-inek d leɛnaya-inek. Teǧǧiḍ tagelda-inek, teǧǧiḍ igenwan, akken teqqareḍ deg wawal-inek, igenwan d ayla-k, lqaɛa d ayla-k, ddheb d ayla-k, lfeṭṭa d ayla-k. Kečč i yellan d agellid igelliden, ulac d acu i k-ixuṣṣen deg yigenwan. Awal-ik ixebber-aɣ-id belli tunzeḍ, weḥd-k i d-tekkreḍ, weḥd-k i d-tdisidiḍ, tqebreḍ, tṣubbeḍ-d ɣer lqaɛa i wakken ad ɣ-tefkeḍ tudert. Tewwiḍ leǧruḥ-nneɣ, tefkiḍ-aɣ-d ḥellu-inek. Tewwiḍ lmut-nneɣ, tefkiḍ-aɣ-d tudert-inek. Tewwiḍ deɛwessu-nneɣ, tefkiḍ-aɣ la liberté-inek. Tewwiḍ aqraḥ-nneɣ, tefkiḍ-aɣ ṭṭmana-inek. Tewwiḍ acewwel-nneɣ, tefkiḍ-aɣ-d lehna-inek. Tanemmirt ay Ameɣlal ɣef wayen i txeddmeḍ ɣer lǧiha-nneɣ. Tanemmirt kečč i ɣ-iqeblen akken nella. Tanemmirt a Sidi, ulamma nruḥ-d ɣer ɣur-k, des fois les motivations ur ṣeḥḥant ara, des fois a Baba Ṛebbi ur ngerrez ara ɣer ɣur-k, lameɛna di ṛṛeḥma-inek, di lehhu-inek, di lxir-inek, nufa-d ifassen-ik yeldin, axxam-ik yeldi, ul-ik yeldi, tqebleḍ-aɣ akken nella, yerna tṣebreḍ-aɣ, yerna tbeddureḍ-aɣ deg ubrid. Tanemmirt a Baba-t ifazen yelhan. Wi k-icuban, ama di lehhu-inek, ama di leɛnaya-inek, ama di ṛṛeḥma-inek. Tanemmirt diɣen ay Ameɣlal ɣef tmeɣriwin i ɣ-txedmeḍ, yerna ur ɣ-teǧǧiḍ ara di berra, ameɛna tɛerḍeḍ-d yal yiwen d yal yiwet. I theggaḍ des bénédictions deg uxxam-ik. Theggaḍ-d ayen i ifazen deg uxxam-ik. Parce que baba kečči ur tesɛiḍ ara ayen n dir siwa ayen yelhan i d-nettaf ɣer ɣur-k. Nettruḥu-d ɣer ɣur-k a baba Ṛebbi ɣer l'église, ɣer uxxam-inek. A baba Ṛebbi nettruḥu-d nehlek, neɛya, nefcel. Lameɛna ma d-naweḍ ɣer ɣur-k a baba Ṛebbi, tetteldiḍ-d ifassen-ik, tettawiḍ-aɣ ɣer yidmaren-ik, tettḥenniceḍ-aɣ, tettbarakeḍ-aɣ, dɣa tettakeḍ-aɣ asteɛfu. A baba Ṛebbi, nekkni diɣen nebɣa ad k-d-nini nḥemmel-ik. Nḥemmel-ik parce que nerra-d s lexbar belli tfazeḍ, telhiḍ, teččureḍ d ṛṛeḥma, teččureḍ d lxir. A baba Ṛebbi, l'église-inek ass-agi, l'église kabyle Le Refuge, d watmaten d tyessetmatin i ɣ-d-yettabaɛen, ula d nekkni ay Ameɣlal, nebɣa ad nqerreb ɣer iḍarren-ik am Meryem. Nebɣa ad nsers iqerray-nneɣ ɣef yidmaren-ik am Yuḥenna. Nebɣa ad ɣ-d-tḥennceḍ ɣer ɣur-k, nekkni ad k-id-nḥennec ɣer ɣur-neɣ. Nebɣa ad nsel i les battements n wul-inek mi ara kkaten ɣer lǧiha-nneɣ. Nebɣa ad nidir leḥmala-k. Nebɣa ad nidir leqdasa-k. Nebɣa ad nidir ṣṣfa-inek. Nebɣa ad nidir ḥeggu-inek. A Yasuɛ, ttxil-k, ḥennec-aɣ ɣer ɣur-k tura. Nerr-d yal gma, yal weltma. Ugiɣ ad yeqqel gma d weltma akken i d-iruḥ akken. Akken i k-yenna akken Yeɛqub, ur k-ttserriḥeɣ ara arma tburkeḍ-aɣ. L'église ur k-tettserriḥ ara arma tburkeḍ yal yiwen d yal yiwen. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Lewqat-agi ẓulleɣ s kra n win d-iruḥen yehlek, ad yeqqel yeḥla deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. S kra n win d-iruḥen yettwarza, ad yeqqel yettwaserreḥ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. S kra n win d-iruḥen yemmut, ad yeqqel yeḥya deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. U lɛaḍima d ccan ad tuɣal i ugellid-nneɣ si lǧil ɣer lǧil, si tura arma d taggara, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ẓulleɣ, l'église akk ad d-tini amen. Afus Umeɣlal. Alléluia. Yettubarek Yasuɛ di tmezgida. Yettubarek yisem-ik di tmezgida. Nḥemd-ik, ncekker-ik, Ṛṛuḥ iqedsen. Yettubarek Yasuɛ di tmezgida. Yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ. Amen. Yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ di tmezgida. Yettubarek Yasuɛ. Yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ di tmezgida. Alleluia. Yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ di tmezgida. Nḥemd-ik, ncekker-ik a Baba Ṛebbi. Yettubarek yisem-ik di lqaɛa. Nḥemd-ik, ncekker-ik a Baba Ṛebbi. Yettubarek yisem-ik di lqaɛa. Yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik di lqaɛa. Yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik di lqaɛa. Nḥemd-ik, ncekker-ik a Sidna Yasuɛ. Amen. Yettubarek yisem-ik di tudert-nneɣ. Amen. Nḥemd-ik, ncekker-ik a Sidna Yasuɛ. Yettubarek yisem-ik di tmezgida. Yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik di tmezgida. Yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik di tudert-nneɣ. Nḥemd-ik, ncekker-ik a Ṛṛuḥ iqedsen. Yettubarek Yasuɛ di tmezgida. Nḥemd-ik, ncekker-ik a Ṛṛuḥ iqedsen. Yettubarek Yasuɛ di tmezgida. Yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ di tmezgida. Yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ di tmezgida. Yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ, yettubarek Yasuɛ di tmezgida. Oh, s tidet ay Ameɣlal, yettubarek yisem-ik di lqaɛa. Yettubarek yisem-ik di tudert-nneɣ. Yettubarek yisem-ik di tmezgida. Isem-ik nnig yismawen merra. A Ṛebbi, nekkni ad nṣubb, kečč ad taliḍ. D kečč i yuklalen lɛibada. Zdat-k ad nsers likuṛun-nneɣ. Ad nɛeggeḍ akked lmalayek. Ad d-nini d Ssid-nneɣ. Ad d-nini d imqeddes. Ad d-nini lɛaḍima d ccan i kečč weḥd-k, si lǧil ɣer lǧil. Yettubarek yisem-ik ay Ameɣlal. Alléluia. Leɛnaya-k ay Ameɣlal, taẓallit n yal gma, taẓallit n yal gma, ččar s ṛṛuḥ-ik n uqabali, ččar legliz-inu, ṣubb ṛṛuḥ-ik ɣef legliz-inu, ččar ulawen, ččar ixemmimen, ččar legliz-inu n uqabali, ṣubb ṛṛuḥ-ik n uqabali, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Amen. Amen. Akken i k-nniɣ, aqeddac-ik Dawed, yiwet n lḥaǧa nessuter ɣer ɣur-k, a Ɛemmi, ad zedɣeɣ axxam-ik i lebda. A Ṛebbi, ččar-aɣ s ṛṛuḥ-ik, ččar-aɣ s tezmert-inek, i wakken ad nizmir, a Ṛebbi, ad neṭṭef ar taggara. A Ṛebbi, di leɛnaya-k, lewqat-a, ččar legliz-inek, efk tazmert i legliz-inek, s ṛṛuḥ-ik ṣuḍ, s ṛṛuḥ-ik siǧhed, s ṛṛuḥ-ik refd-d, s ṛṛuḥ-ik serreḥ, s ṛṛuḥ-ik efk lqewwa d tezmert i yal gma, i yal weltma, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Ṛebbi, nẓul-d ɣer ɣur-k. Amen. Alléluia. Yettubarek yisem-ik, ay Ameɣlal. Alléluia. Amen. Yasuɛ Lmasiḥ. L'église tedisidi ad teɛbed Yasuɛ Lmasiḥ. Dayen tegdi tekfa, ur nettagad ara, ad negzem-itt d ṛṛay-nneɣ, ad netbeɛ Yasuɛ Lmasiḥ. Ur nendim ara, au contraire, nettzuxxu, au contraire, ur nendim imi nesɛa retard. Alukan ad nuɣal ɣer deffir, ad namen i dduḥ, uqbel ad nehḍer, ad ncehhed s Yasuɛ Lmasiḥ. Alors, l'église ur tendim ara. Amen. Ad nruḥ akka s leçon-agi, ur nendim ara. Ur nendim ara imi netbeɛ Yasuɛ Lmasiḥ. Au contraire, ad nruḥ ɣer zdat, wa nili d lbaraka i l'église deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Tanemmirt ay Ameɣlal. Yettubarek yisem-ik, mi yisem. Alléluia. Amen, amen. Vraiment, ad d-rnum, c'est d tameɣra, c'est ad d-rnum deux chants. En fait, après, ad nekfu diɣen, bɣiɣ ad d-rnum deux chants, ad d-ɛerḍeɣ daɣen gma Ferḥat, imi yella d lbaraka. Donc, nesɛa lweqt, yeɛni, alamma teɛyam, est-ce que teɛyam, ad neḥbes live, ad d-ɛerḍeɣ. معليش، normal. كاين ديالنا برا. iḥemmel.